Ӕрыгон амалхъом адӕмы форум кусын райдыдта нӕ горӕты. Архайы дзы 100 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдон сты республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ. Амалхъомдзинады сусӕгдзинӕдтимӕ сӕ зонгӕ кодтой экономикӕйы къабазы, хицауады минӕвӕрттӕ ӕмӕ амалхъом адӕймӕгтӕ. Форумы архайджытӕ ӕрдзырдтой гранттӕ ӕмӕ ӕндӕр паддзахадон ӕххуыс райсыныл, курдиат раст бафыссын куыд хъӕуы, ууыл ӕмӕ ӕндӕр фарстатыл. Бӕстонӕй радзырдтой, амалхъомдзинады райрӕзтӕн цавӕр ахадындзинад ис, уый тыххӕй. Бизнес-форум «Фӕрныг» аразджытӕ сты республикӕйы фӕсивӕдон парламент. Къуырийы дӕргъы ӕрыгон бизнесментӕн сараздзысты алыхуызон лекцитӕ, семинартӕ ӕмӕ дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ мадзал арӕзт у ӕппӕт дунейы амалхъомдзинады къуыри кӕй цӕуы, уый фӕлгӕты. Проекты архайы дунейы 165 бӕстӕйы. Фӕсивӕдон форум кӕдӕм ӕрбамбырд кодтам, предпринимательтӕ кӕй хонынц, ахӕмты, дынджыр организациты хицӕутты. Адон абон ӕрӕмбырд уыдзысты ӕмӕ радзурдзысты фӕсивӕдӕн, куыд ссисты хицӕуттӕ сӕ куыст куыд байдыдтой, цы дзы у ахсджиагдӕр сӕ куысты, ой.